Kita sudah dapat 50 ekor nih. 50 ekor ikan baung sama anakan ikan mas. Lagi mancing ikan baung ya, Mas Arif? Mancing ikan baung. Di sini juga ada nih Mas Budi. Ini juga ditemenin bersama Mas Budi dan juga Mas Harif dan juga Mas Iam. Mudah-mudahan kita mancing hari ini dapat banyak. Seperti apa keseruannya ya, jangan di skip-skip video ini, ditonton sampai habis. Dan jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Mantap, strike. Wah, anjir. Ajem kayaknya Ikan apa nih Mas? Baung? Ikan baung, ikan baung. Wader. Mantap ya. Mantap, mantap. Ikan baung, ikan baung. oh iya kan ada selatan. Wih, biru sama hijau. Strike. Nih, Ikan apa nih? ikan wader. Water ya. Jadi ikannya ini di sini campur ya teman-teman. Ada baung, lele, ikan betok, dan juga water. Umpannya pun sangat sederhana sekali ya, cukup menggunakan cacing. Cacing kali ya. Iya. Cacing kali. Nah, strike. Wow. Tarikannya mantap.
Anak baung. Baungnya masih kecil-kecil. Strike. Pas guys. Pas. Buset, trek. Lepas. Lepas guys. Nih. Ikan udang. Tarik, boleh. Guys. Strike. Dapat guys. Ini anakan ikan apa nih? Ikan emas ya? Iya. Anakan ikan emas tapi bentuknya kayak wader ya. Kacu guys, kacu. Namanya ikan ngaco ya, ya. Puncuk. Strike. Ini anakan ikan emas ya, teman-teman. Anakan ikan emas. Jadi mirip wader. Ikannya masih kecil-kecil ya. Kita sudah dapat 50 ekor nih. 50 ekor ikan baung sama anakan ikan mas. Tempatnya sangat strategis sekali. Strike. Anakan ikan emas lagi ya? Bukan, betok. Ini ikan betok. Lumayan. Ikan betok. Ikannya campuran strike. Ikan apa nih? Emas lagi ya? Masih anakan ikan emas.